Madadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Gayon, gayonon. What a beautiful Monday morning. Hello, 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 hello. Hi, hi, hi. Hello, how do you do? Good morning, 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 good morning. Terindog na po, terindog na, terindog, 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 terindog. Gari may feedback tabi, Chief Ramer na date. Gari ko ang feedback na data. Yan, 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 yan. Okay na, okay na, okay na. Good morning po, Legazpi City, Probinsya, Canalbay. Pon po dyan sa 1st District. Hanggang po sa Pon sa Tiwi, hanggang Santo Domingo. Hanggang po dyan mga tugang sa Libon, pasiring po sa Ginobatan Albay. Pon po sa Kamalig hanggang sa Rapura po. Good morning. Smile. God is good all the time. Good morning po, Bicolandia. At Anduanes, Camarines Sur, Camarines Norte. Good morning, Camarines Sur. Good morning po dyan sa may Masbate area. Good morning sa mga taga Tikaw Island. Good morning, Tabi, sa Luzon, Visayas, Mindanao. Siyempre, buong Pilipinas niya. Mga nakatutok na Bicolano sa Edman na Partikan Mundo. Good morning, Tabi, sa inyo. Welcome sa programang Morning Hearing. Sa programa gini, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hearing. Sa luwas, kay Ribata po dyan ang Mega Force Patrol. Sa paginginot po ni Chief of Reporters, Jimmy Nazalita. Kasabay dyan si Karen Ala, Joshua Bino, Jomar Bien. Kasabay po dyan mga tugang si Alar Mario, Angel Mustaza. Yan po, 5 to 7, kompleto yan. Para ulok-ulok dan tabi Chief Ramir Tanay 5 to 7 kompleto ya. Are 7:30 to 9 kabawas naman po ta what udto na eh. Kasabay si Chief kasabay po si Chief Ramir Tanay sa Technical Department sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Good morning mga teachers. Good morning mga padabatang mga teachers. Kumusta po kamo gabos ha? Kumusta po sa tuyang mga teachers sa mga pribado asin mga pampublikong eskwelahan? Magandang morning. Padaba kong mga teachers. Ako kayaan mga teachers para dabaon ko yan tabi ha? Para dabaon ko yan ta. Di kita maging araw kayo. Kundi po kitang teacher, di ba? Primer. Buda kundi haranihon po sa puso ko ang mga teachers. Morning! Tapos, ano pangadlib ta? Ano pangadlib, ha? Mga senior citizens, good morning! Padabatang mga senior citizens, mga kasambahay, mga trabahante sa pribado asin pampublikong opisina. Good morning, tabi mga health workers natin. Baka malingawang, kung tabatayaw dyan sa kuyang ex-girlfriend. Mga health workers natin, magandang morning! Ano ba dyan, pauruli pa sana? Ano ba tabi dyan, pauruli pa sana? Mga tugang ta matrabaho pa, hali sa duty. Pagganon baga makaagom ka kinurse, ay salbatana. Makaagom ka pero maugmahon man. Maugmahon man na makaagom kang nurse ta, inject sa nang inject. Pero masakripisyo ka takon may duty nga sa hospital ngayon na 11 to 3 a.m. 11 p.m. to 3 a.m. May duty, ikan mahatod. O may duty nga siyang 7 a.m. to 11 p.m. Ikatabian masundo. Diba? Pero makaugmahon man. Iyan, pag nakaisip yan, inject sa nang inject. Naku na nga gumo engineer ano. Kung na nga gumo tabi engineer ano, Chief Ramera. Nagumo Chief Ramera no. Engineer. Kung pulis na nagumo ano. Kung na nga gumo tabi pulis ano. Grabe. Ayun da, kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko
Tang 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 tang. Ay anak ng bombero. Tang tang tang. Tang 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 tang. Tang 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 kami. Hello, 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 hello. Hello, how do you do? Alright, okay na tayo? Okay na tayo. Okay na tayo. Ay, girl, anong masasabi mo tabi girl sa programa tango niya na ay alam ko na wala lugod dito to. Nagkawarara lugod. Ito nga pala. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, all right. O dito na muna tayo sa padara ni may padara si Pading Ray Romero, ha? May padara si Pading Ray, sandali lang. Bata day kung nabasa ka na Sabado Surawit David ni Pading Ray. Besa na Pading. Besa na ta pag-orasan tayo niya. Sabi ni Pading Ray, good morning Pading. Day ka mo maghukom sa sendong kapwa as in day ka mo huhukuman ng Diyos. Day ka mo magkondinar as in day man ka mo kukondinaron ng Diyos. Magpatawad ka mo as in papatawadon man ka mo ng Diyos. Magtaw ka mo as in tatawan ka mo nin Diyos. Tamang takad, dasok, hinugyog as in nagsusupay ang itataw sa indo. Kung ano ang sukol na ginamit nindo, iyo man ang gagamito nindo ng Diyos. Sa indo kan Diyos. Lucas 6:37-38. Happy Monday morning! Salamat padi kong amigo. I love you padi. Yan, the best at mga adlib ni Pading Ray. Good morning kay Busing Leonito Gaviria. Maray na aga po ha. Natuparan ko ini si Busing Leonito dyan sa may Ayala. Ikaw bakit dyan kipigin inuman? Ano nga nito? So pampalamig, ano ito? So, Siri, ano nga rin ka? Ano nga mga gusto pangaran? Serenity, T. Yan, ha. Natuparan ko ini kang ino dyan. Good morning! Good morning! Ismail! Good morning po. Yan. Sige, oy sa mga palan ha. O sa tuya tabi diyan ng mga sa mga mahihalang. Maulian man nagod tabi kamo sa lalong madaling panahon ha. Sa mga kwanta mga sa tuyang mga tagapangadji. Ate Marcia, tabi. Good morning Ate Marcia. Good morning Ate Marcia. Boda tabi sa tuya na yan siya Mama Paro. Good morning tabi diyan sa Bakakay. Ha? Good morning sa mga taga-Banwang Bakakay. Yan ha. Okay, sige po. Aramon tanawan, buhay naman ng bareta sa Morning Hearing. Ano kaya mga baretang ngunyan pangalda? DCGP, Baretang Bareta. Baretang bareta, bit-bit na Angel Mustasa sa Morning Hearing. Good morning Angel. Yes, good morning GP Henry. Good morning sa tuwang mga paraan tabay. Sa mga dugang sa mapong bareta, nasa kategoryang moderate as in manageable ang sitwasyon kan illegal na droga sa probinsya kan Albay. Ini-VP ang assessment ni Provincial Officer kan Philippine Drug Enforcement Agency Albay, Intelligence Officer 3 Noe Brigel kung sa ibong kan sa ilang padagos na kampanya kontra sa impluensya kan illegal na droga, igwa pa man grari na nagkakadarakop, partikular na ang mga drug din sa man iba-ibang mga munisipyo as in sa syudad. Sigun kay Brigel na lokasyon kan Albay ana nagiging transshipment point man sana na enable sabihin piga-agihan kan may mga daraning kontrabando asing matrayong pumananaw ulang inis sa mga pantalan lalo na sa may parte kan Sorsogon dahilan tayaon dyan VP Henry ang piga-apod na Seaport Interdiction Unit na kompleto ka na mga personahes kan Philippine Coast Guard, Philippine National Police, Bureau of Customs, Philippine Ports Authority, as in ANPDEA. Sa ibong kanilipi, sinabi ni Brigel na papadagos ng sa inyong mga operasyon kontra sa proliferasyon ng illegal na droga para madagos ng madakop ang mga persona na i-involve sa pagbabakal, pagbakal, as in paggamit ng illegal na droga sa probinsya. Ang tigna-target ng VPE itong sa mga drug din, nilang sa pagsasabing kung marurumpag ngayon ang mga drug din dito sa tuyang palibot, mababawas-bawasan itong sa mga nagagamit ni na illegal na droga dahil wala na sila si espasyo na paggagamitan. Okay. Yan, VP Henry, ang mga duwang pa pong informasyon halit sa luwas in terms sa DCTV. Salamat, Angel, sa report. 5:25 in the morning. Ay, nako. May kwampa lang kami toto na. Good morning kay Ate Remy Balderrama. Ate Rems. Good morning, Ate Rems.
Ate Remy, magdirama dyan sa Barangay Pag-asa. Mamaya mamaya tabi, mahapit ako doon. Mahapit ako doon. Ihatod ko tabi sa ticket mo. Iyo po. Okay, sige. Karen, may dagdag man na report. Karen, good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Kay Puan kan Legazpi City Assessor's Office na barangay na dapat mismo ang ma-identifikar kan espesipikong lote sa indang lugar bilang magiging panibagong Material Recovery Facility o MRF kan sa indang barangay. Iyan ang paglinaw ni City Assessor Engineer Eduardo Luna sa matatandaan na kahagadan kan OCENR na ma-identifikar kan City Assessor's Office ang mga area kan barangay kan syudad na pwedeng maging MRF ninda sa pagsabing may ibang pigpapaharali na dahil sa pribadong lote ini. Sigun kay Engineer Luna, handa man ang sa indang opisina mag-asistir sa kahagadan na iyan kan OCNR pati na kan samang barangay. Halagad lininaw ni Luna na ang barangay na dapat ang mismo mag-identifikar kung anong lote o area sa saydang komunidad ang pwedeng maging panibagong MRF minda sa pagsabing dahi na inisakop pa kan trabaho kan City Assessor na identifikaron ang posibleng pagmumugtakan kan saydang MRF. Lininaw man ni Luna na dangan sa namairo ang City Assessor sa nasabing bagay kung ana barangay may mga na-identifikar ng lote sa saindang komunidad, tanganing makumpirmar kan opisina sa paagi ng datos kung an napiling lote pribado o pagsadiri kan gobyerno. Mantang inasiguran man ni Luna na tulos niya nang ipinaabot ang kasimbaga na ini sa OCNR, tanganing magkalinawan sila sa talagang funksyon kan opisina bilang pagsolusyon sa problemang ini sa ibang barangay kan syudad ng Legazpi. Yan ang report. Karen Ala, Distributed News. Salamat, Karen, sa report. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Mientras tanto, tuloy-tuloy tayo. Alarmayo po, may dagdag man na bareta. Good morning, Paringal. Pasok. Morning, pade kontra ang ako Bicol Party List sa proposal na naman na i-privatize ang Aleco. Sigon kay Congressman Attorney Pido Garbin Jr. sa interview kan Sabado, bako solusyon ang privatization kan Aleco, kundi ang tultol na management asin kooperasyon kan mga konsumidores. Dahil magpara-daraya sa kuryente, magbayad ng tultol, asin suportaran na Aleco sa paglilinig halimbawa kan mga nakakaulang sa linya. Manonotaran ang ako Bicol, si Congressman Saldico nag-alokar ng dakulang budget para sa total rehabilitation kan Aleco dahil yan so naging kaagadan ni General Manager Engineer Wilfredo Boxit. 1.3 billion na pigaagad. Inalokar na ini alagad piga proseso pa. May nagbaba naman na inisyal na budget para sa Kuliyat Daraga asin Ligaw Substation. Nangyari naman sa Santo Domingo. Pagkatapos kani, susunod naman ang Imalnod Bunker 1 Substation para mapatultol man na serbisyo kan kuryente digdi sa southern part kan Legazpi pasiring sama nito na iyo ang source na Bakman Geothermal anagad maluya ang supply kan kuryente. May informasyon na gusto i-privatize giraray ang Aleco. Kakaputan kan Meralco alagad kontradigdi ang ako Bicol dahil kahit to pinamanage na ini sa San Miguel Corporation kung narondoman ta naglawag so APEC under San Miguel Corporation binalik na naman sa Aleco mo niyan gusto na naman i-privatize pako solusyon na privatization sigon yan kay Congressman Garbin. Yan pa diyan, bukaras kan informasyon, digdi sa tawas, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report.
DCGB, Baretang Bareta. Mamaya, high-tech pa mga birthday greetings. Papasadahan tayo. Mga tugang ko dyan na pagkaaga, hindi po sa idong programa sa may mga birthday po. Ay, si 15 pala ko niyan, Chief Ramira, no? September 15 pala ko niyan, ha? Sige po, enjoy the day. Pizza 15 pala. Okay, sige po, may mga travel, ingat-ingat po kamo ha sa mga maparsiring dyan sa Naga City. Kaso hapon, medyo alawig so ka na, alawig sa mga traffic, ano? Pero okay man, enjoy pasiring po sa pagbisita kay mahal na ina. Dumantabihan sa iya pong imahen, yaw na po sa Metropolitan Cathedral, Naga City. Para po mga tugang sa gusto na magbisita sa imahen ni Our Lady of Peña Francia. Headlines tayo with News Director Mar de la Cruz. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Director Mar de la Cruz, kumusta po anong latest dyan? Good morning, BB. Good morning sa mga tabay. Headlines ko niyan. Miyembro kan Independent Commission, pinangaranan na ni Presidente Bongbong Marcos. Kasabay so dating Secretary kan DPWH, Na? si Roelio Singson. Tapos sarong accountant kan SGB and Co. SGB? SGB and So, Company. Sisip Gores? Accounting firm? Ano yan? Accounting si firm. Accountant Fajardo. Maabutan na daw, papangaranan kang presidente, magiging chairman, kanasambit na ICC. ICC? ICI. Independent Commission for Infrastructure. Okay. Kung sisa yan, abangan. Abangan. Baka tignisigna na Independent Commission, dapat daw na may tingo sa investigasyon ka naman mali ang flood control project. Presidente Bongbong Marcos gustong matapos tulos ang investigasyon sa flood control projects, mantang panibagong regulasyon sa Senado, pinaimutikan ni Senador Miguel Zubiri. Ayun. Wala man. Dahil man da, Sabi si Cayetano so manakakinumero. nag-loss kaya na ngunyan da ang pizza 15, may Oo. panibago naman. Pero sabi ka mga senador, fake news ini. Fake news. Oo. Di man totoo si Cayetano ma-take over. Dahil man da. Okay. Abangan na yan, taut-taut ko ano Baka, mangyari. malay mo. Oo. Kung baga, Sa isang kisap mata, may pagbabago. paminsan unpredicted baga ang Senado. Pero na. Gari ba mga girls na iba? Nagkaper ang girl. ngayon ayaw, bukas gusto. Oo. Ngum gusto ngayon, ayaw naman bukas. Parang may ugot ka. Kasi nyo na. Okay, relax lang. Ay, Gabriela Women's Party List, official nang matukaw sa Kamara de Representantes, sigun sa COMELEC. Ipoproklamar na yun tapos masumpa sa, ano yan, masumpa na. Pre, naputo. Hello? Naputol. Ayan. Okay, go. May spare. Aha. Alright, so, sabi, papasumpaw na yun and then yun na makompresto ka ni kasi 64 na party list. Oo. Masali din duman sa 30 youth Wow. Oho. na binasura baga. Pira mapasampaon? Pang, dahi, taro man sana. Asaro man lang. Si, dati na gano'n si Ilago. Aha. Dati na ning Gabriela Congresswoman. Okay. Ngunyan, mabalik sindata na ulo-uso Duterte youth na may Oo. binayular na proseso. Ay, nako. Maski nag-apilar, binasura mangiraray, kaya iyon na yun ang mangyayari. I-proklamar na so Gabriela, Oo. tapos masumpa sabi sampang ni House Speaker Martin Romualdez. Bata magayunon so kuwang ka ito. So saro sa representative. Oo. Itong Duterte Youth. Iyo Ere, di mo napansin ito? Pinalala ko sa imo kan Montiro mo Nakasun. Magayunon talaga ito. Okay, AFP. Naka-red alert sa mga protesta kontra korupsyon. Pero mas magayunon sa apodang ko taon. Taon, mapod ako. Bata ko niya nito, bagong dalaga nito. Okay. AFP, kinontra ang pangapudan na mag-aklas kontra Presidente Bongbong Marcos. Aha. Maiwasan ang rally sa September 21, okay lang kay Presidente Marcos Jr. sigon sa Malacanang. Dahil nagtutubod ang Presidente na diretsyo ni kan lambang na mamanuan. Dahil nang mapila, sigon sa DICT dahil sa serbisyong 24/7 sa Kusugan E-Governance Act.
Aha. Senate President Tito Soto, ihirit kay Presidente Bongbong Marcos, nagibuo na urgent ang pagpasar sa propestong Independent People's Commission. May ordinance, may bill pala na luluto ko niya sa Senado. Okay. Senator Santo Pinoy, padagos na nagiging biktima ni scam hubs sa Southeast Asia, sabi kan DMW. Oo, talaga. Dakula na naluloko. Pagyari. Senator Santo, DOJ, Secretary Jesus Crispin Remulla, ibinulgan na igwa ng tulo sa flood control project na naidokumento kan NBI. Ang sabi na establishin na may sabwatan ang mga opisyal. Aha. Alright, so bibi kung anong mga proyekto yan, ilulos na tabi sa maabot na panahon. Okay. Alright, so abangan na lang mamaya, kaya alas 11, o kaya alas 12, ang panibagong pag-adjust kang presyo ng produktong petrolyo. Gariguado. Pero kasi man lang. Dito na sa napiling umabot sa imong 60, Sisinta. sa mo ni Punjing 20, tapos posible ang kerosene day magiro. Ganyan nga lang kita ka dyan sa may malabog sana. Okay. Alright, so yan po sa mga ilang siya na pagkasa ito dyan kang POS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Dyan sa Orosan Television City, basta radyo POS niyan, tanda po sabing konektado kung masidang load. From News Base, ito po si Party Land. Good morning! Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sige. Nahiling ko sa nagboses kanchi premier, nahiling ko sa nagkakaswapon. Kapot-kapot ko sa kamot ni Mrs. alat. Aramon ta daw ang latest na forecast ko niya na pag-aaga. Sa kabugtakan kampanahon 5:37 in the morning. Sige po sa satuyang programa. Morning Hirit po ini. Good morning, Sir Ariel. Marinaga po. Marinaga po. Ano po ang latest ngunyan na report sa kamugtakan kampanahon? Sa katuya pang weather update ngunyan na aldaw ni Lunes, uring namataan ang low pressure area sa Laucan Philippine Area of Responsibility kas bagong alas 3 din aga sa distansyang 235 kilometers sulnupan kang San Jose Occidental, Mindoro. Samantala, easterlies ang nakakaapekto sa extreme northern Luzon. Di man sa Kabikulan sa maghapon nilalauman ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, igwaman tsansanin mga pulupulong pag-uran o pagkikilatasin pagdaguldol ng daraman ng mga localized thunderstorms. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na halis sa timog sirangan na mamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatayang agwat kan temperatura sa maghapon, 24 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:34 ngunyan nin aga, asin masulno pa dyan na alas 5:46 nin hapon. Alidig sa Diyos ti Pagasa, Ariel Samoy. Sir Ariel, yung pigasabi po nindong low pressure, kumusta ang lagay ang kamugtakan po kayo ito? Sa maabot na aldaw? Sa ngunyan po, sa loob ng 24 oras sa baba pa man sa mga developan sa Sarong Bagyo. Very good. Kasi paparayo naman inidig sa to sa kadagaan kan Pilipinas. Ayun, kaya palag init-init na kaswapon ano? Medyo kan man. Opo. Salamat Sir Ariel. Salamat po. Alright, bye-bye. Mga tugang Ariel Samudyo sa latest na kamugtakan kan namumundo na ako, Che Pramer. Garebo ko na mag-apod sa Pag-asa. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Gari, nadidisappoint ako magpara-apod sa Pag-asa. Ano daw nangyari? Wala akong balita. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Ano kaya nangyari daw ano? Dahil ko talaga wala akong alam na paano daw? Sige ta, marikan sugon ko si Joshua pa-imbestigaran. Na paano daw sugon ko daw si Joshua. Kundi si Joshua mapagal pa para sugon man niyo. Lalo na si Jimmy Chief Ramer. Lalo na si Jimmy. Titaram tulo sa under ang Titaram tulo sa under.
Napanood daw, di. Ang huron may kaya Chief Ramer Lunes. Napanood daw. Napanood naman. Jim, good morning, Jim. Pasok. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Suguan ako. Dahil na, ako na. Ako na lang. Schedule ko na lang mga hapon. Taraman mo ako na, taraman kong I love you. Tataramon ko man duman. Di man ako nagtataramkan, baga? Di man ako nagtataramkan? Taraman mo na, ipagi mo sa ko. Basta, may papadara ko sa iyo, may hatol mo sa iya. Iyo. Yo. Oo. Pero pag matigbas ako, bahala ka. Ako magpabulong. Di ka magparero, iyo. Relax lang. Anyway, doon na. Relax lang, ata. Lata. Oo, Dek, wala kaming balita eh. Ano kaya nangyari? Lunes ang Pwede huron na. eh. Ha? Apulan mo. Ha? Apulan mo. Mamalisyan man kita. Di makahalata. Karapsaw. Relax lang dapat. So, simple ang atake. Di ba? Nga, sige. Okay, sige, go. Sa mga dagdag niya itong balita, BBP na ugma si Bicol Regional Hospital Medical Center Chief Dr. Eric Raburar. Dahil sa dakurunaan nakaabot sa sayang feedback na nag-epekto ang sayang polisiya na sa lado kan mga empleados, doktor, nurses, bawal nakasimangot, bawal nagtataas-taas ang boses kontra sa mga pasyente o mga nagbantay yan sa nasabing ospital. Matatandaan na interview ni Pading Joshua Baga, si Dr. Eric Raburar, nagpaluwas ni statement tungkol sa nasabing pulisya, alagad mismong DCG Viños, na nakapasyar yan sa Laogan Hospital. Natuparan niya to si Dr. Eric Raburar sa pagpasyar ni Dr. Ted, ni Secretary, DOH Secretary Ted Herbosa. Nakahuro niya to digdi si Dr. Raburar and naipaabot niya to kuha niya tong mga feedback na maray apresyado ka na mga pasyente yan sa nasabing ospital and pati sa pagkaon daing problema ang mga rasyon ayos na ang serbisyo sabi ni Dr. Raburar nag-upgrade na sinda kan serbisyo sa an hospital ngunyan nagiging maray na ang pasilidad in ongoing pa ang mga construction kan mga building pantapal daine kan mga ospital duman sa Metro Manila, St. Luke's and dain na sa mga pasyente tadigdi magparapasiring sa Metro Manila kaya taman digdi sa pagi kaining BRMHC. Dangugunta si Dr. Eric Raburar tungkol sa magayo na feedback sa iyang policy. RHMC ay panabla na kung ang mga mayayaman ay may St. Luke's, ang mga Bicolano at ang ating mga kapuspalan po ay may BRHMC para ipadama sa inyo ang tamang serbisyo. Nakikita ko Dok, may mga ongoing pa na mga building structures doon. Ano po yan? Ano pang mga facility yun? Yun po ay para tumulong po sa atin. Ang target po natin para maging 2,000 bed capacity tayo para ang mga kababayan natin ay hindi na kinakailangan pumunta ng Metro Manila para doon po magpagamot. Yun po, yung mga specialty units po, lahat po ng mga specialty units po ay itatatag dyan sa ating BRHMC. Doon po ang kadahilanan kung bakit tayo may mga buildings po. Asum na ilang bed capacity ngayon? Ngayon po tayo ay ino-authorize po na 800 pero
sumusobra na ho tayo sa 800, kahit po napakasigip ng ating hospital, sinusubukan natin i-accommodate po. Pero po, pag natapos po yan, sabi ko nga po ay makakatulong po para maibsan yung paninikip ng ating hospital po ngayon. Although appreciated na ng mga tao, ng mga pasyente, yung mga bantay, pero may mga upgrading pa tayong ginagawa. Opo, yung mga upgrading pa po, yung mga equipment po, especially this mga cancer patients natin na alam niyo, kinakailangan niya ng mga equipment po na Metro Manila lang ang meron. Pero sinusubukan nga po natin na dapat na meron na dito. Pero po, sabi ko nga po, kahit po masikip yan ngayon, wala po yan. Pero dapat ang mauna pa rin at madali naming maibigay ay yung maayos na serbisyo, yung panabla sa ating ipadama sa ating mga kababayan na mga Bicolano na nandito po tayo, wag po kayong magala. Pagpasensya nyo lang ng konti, medyo masikip pa pero umasa po kayo yung pakikitungo namin sa inyo, yung tamang aruga, tamang pagsilbi ay maibigay natin sa ating mga kapwa Bicolano po. The best, Doc. And last na lang po, Doc, kasi napunta ako doon, yung may mga patuloy mga... Si Jimmy sa BRHMC daw. Ha? Ikaw baliktad mo ako. Kasarong aldaw ka pa. Dahil ka na magpara. Mga ubi, kasarong aldaw ubi, ang pigiris diyan ka sa ubi ward. Ano ka? Ano mo na siya? Bakit ka nagduman aling mo sa mga ayam duman sa ubi ward? Paano mo na siya? Hindi ko pa nga naibibarita. Anong lalaki niyo? Nagkaparano ka. Area mo yun yung BRHMC? Ha? Area mo? Area, nakalaog baga sa ko si Dr. Eric Rabulan. Nagdyan. Oo. Secretary Pero kasarong aldaw Herbosa. ka sa BRHMC, nagkadawa kang balik? Dahil na nga ni. Nagkapalit Okay. ikaw garing. Para baralusan. Baralusan sana. Sige. Garipig imbestigaran mo man pati ako Ako nagkuman sana. Ito na barita baga ni Joshua. Okay. Tapos sige na. nakasama na ko. Nasabutan ko ng paliwanag mo, okay? Pero nagagalas ako sa mo. Paano? Hindi ko pa nga naibibarita sa mga ayam. Aram mo na. Okay. Iba man ang intelligence mo Baysa na. Suro sikreto na ako man ngunya. Baralusan ang pahit Yan ang sige. ay happy birthday pala ngunay kay Palanog Kapitan Glenn Param sa September 22. Sige. September 22, Monday gayo dyan. Yan tabi BPN sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Si Discovery man sana yan. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Na-surprise si Jimmy Nakigig si Jimmy. Bako yung Chief Ramer. Ano? Ay, nandiyan ba kasi ko? Nandiyan ba si Nandiyan ba si Shara? Nandiyan ba si Shara? Hello? Hi. Yep. Good morning po. Yeah. Of course I am. Okay. Sige. Bakit? Hain ka sa... okay. Nagprograma on air po ako. Nagprograma po ako. Opo. Okay. Mamaya, 7 o'clock ako magtatapos. Viber magain eh. Di ba? Viber, aram kong ikaiyan tabi. Okay? Yeah. I know. Okay, sige. Bye. Okay. Yung tabi. Okay. Tako na alat ko mainom kita ki. Alat nga.
Rapang rup kay kapinahali kay ninong rumitan. Hello? Hello, Kadoroy. Yes po. Good morning. Good morning. Nagtataya ka sa steel. Ano po? Nagtataya ka sa steel. Dai po. Sa pumpiang bagakutan, magayong pumpiang 15. Aday pa ako nagtataya dyan. Pasensya na po. Sa pizza 15 ngunyan, tapos naglaog ka, alas 5:15. Gapunta ka salbatana ka na. Grabe mga introduction. Ako tatirahon mo. Crossing ko ang singit mo na babayin. Good morning. Piling magbati, tabi. Sige na, dali. Tamari po si Joshua. Mana. Babati yung gusto niya ako sa baybay. Si Auring Pumpiang Nabikilyo, 5 tapos pala. si Ote Nabikilyo. Okay. Tapos sa dumupang palamati mo sa Baris. Si Tony Balonso. Tapos so agum niya si Eden. Apo, okay. Yeah. Mula so aki ko sa Bataan. Si Dennis na Banaynal. Yan so agum niya si Lai sa Banaynal. Apo, okay. Siniling ka ito sa imo sa Facebook. Iyo po. Salamat po. Malinig kung daan payo mo. Saro pa. Lukson pa. Saro pa. Saro pa. Okay, bye-bye. Sarawayon ini, oh. Surprise ako si Pramera. Medyo, alam ko na, tamayin ng pagong tubig, nakikig ako, ah. Nako, ah. Nadakop ako ngunya na. Joshua, good morning, Joshua. Good morning, BP. Morning. Ang ngapot dapat check ko, Jim. Anong tao ha? Ha? Anong tao ha? Ika masyado kang sarcastic sarcastic masyado. Sa sunod naman, liluway-luway yan tabi, Joshua. Liluway-luway tabi yan. Sa difícil ang balos. Sa kung biniglaon mo, ang balos dipisil. Liluway-luway sana yan. Correct. Yo. Opo. Pero kung nata. Napay na akong tubig na, kape na. Nangyari sa mga baka. Okay. Napaganda ko niya na aga. Pay kuminaraw naman sa kuya ko niya na aga. Whew! I don't like surprises. Abo kong surprise talaga. Nawaran sa kuyang direksyon sa buhay. Joshua, kami. O, pasok na. Pasok na. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Nagtag niya itong bareta na sorpresa at nagtatirang barangay sa munisipyo kang Daraga Albay kan nakaaging Sabado. Dahil anta wara lamang ngayon ni notisya, initial na impormasyon. Nagpasyar at naglibot-libot sa nagtatirang barangay kan Daraga si Vice President Sara Duterte. Inot bakit sabi ikay ni BP Henry, dahil barita niya to na magkaigwa ng tree planting activity ang Office of the Vice President sa barangay Tabon-Tabon sa munisipyo kan Daraga Albay. Dahil pigaw na una ka nagkapirang mga residentes ang personal mismong pag-atinderman kan BC Presidente at nagpartisipar ini sa nasabi ng tree planting activity. Pagkatapos ka nasabi ng aktibidad, nagpasyar at naglibot-libot ang BC Alcalde sa Chapel Tabi BP Henry ni Santo Cristo dyan sa Barangay San Roque sa nasabi ng munisipyo kung sa nakiabrasa naman sa nagkapilang mga naabutan at nakasabat na mga residentes. Sa follow-up ka na DCGB News, kay Mr. Edwin Ribangcos, ang Municipal Environment and Natural Resources Officer o MENRO kan Daraga Albay,
So nangyaring tree planting activity sa barangay Tabon-Tabon, nasa 1,000 o kaya 1,000 na mga seedlings o kaya puunin kahoy ang naitanom kan sa indang grupo ang Office of the Vice President, kasarabay ang Menro, MDRRMO, ang Barangay Council kan Barangay Tabon-Tabon at iba pang mga nagboluntaryong magpartisipar sa nasabi ng aktibidad. Pinapasalamat man si Rimangkos sa kabus na nagpartisipar, si Ringman sa Vice Presidente at sa mga pag-iririba kaining grupo na napili man ang Tabon-Tabon sa indang pinasyaran at nagka-desirpan ng tree planting dahil sa naupo yung tabi ni BP Henry sa kampanya man ka na lokal na gobyerno na mapadakol ang mga tinanom na kahoy sa palibot kan Daraga Albay. Aha. Yan, BP ang dagdag na storya, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa haluan. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Thank you. Thank you, girl. Oras na. Oy, sandali. Paningit tayo. Toto, i-text na po sa mga greetings. Papasadahan tayo yan. Sa mga greetings natin. Ngunyan tabing pagkaaga. Digin mo na kita kay Miss Sharamay Leron. Nagdadangog ka mo sa morning. Mali. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ito pala. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Nangyasig ulokan mo ngayon. Wala man po. Dogmaon lang ako. Sharamay. Good morning, Sharamay. Good morning po, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Aram daw nindo na ang mga ayam an may superpower sa pamarong kung sa inbako sa sa mga pagkaon o nawawarang bagay an kaya nindang mahanap kundi pwede man sinda makadetect nin helang nin tao aron kan cancer. Sigun sa mga eksperto, napaparong kan mga ayam ang cancer cells o apektadong healthy cells na nagluluwas nin pigga apod na other signatures o chemical na parong sa lawas nin taong may helang. Ang mga trained medical detection dogs ang kayang madetect ini sa kulit, inangos, ihi, dumi asinda plus nin tawo. Kung saan kapag naparong kan ayam ang helang, nagtataw ininin signal sa indang handler. Pwede sindang magtukaw, magpundo sa taid kan tawo, magbatok o ipahiling ang lugar kung saan nagkakaigwalin kakaibang parong. Sa siring kaining paagi, natatabangan nindaan mga doktor bago pa man maggamit nin mga traditional test. Amazing, di ba? Hindi lang sila man's best friend, kundi doctors in disguise din. Yan po, Bibi, ang paningit sa morning hirit ngayon na aldaw nin Lunes. Ini po si Sharamay Leron, marahay na aga. Thank you, Sharamay. Igwa kaya kung chief premier na aram ko na makusugo ng pamarong nagkapirang mga bakuman gabo sa nagkapirang mga misis. Ang pamarong pag maguli ka sa nang banggihon na ang pamarong makusugo. Paningit sa morning hirit. Yan po ang mga dagdag na kaaraman ngunya na aga sa morning hirit sa DCGB. Oy, may mga birthday ngunya na. News na kita. Pasadahan ta muna yung tabi ng mga birthday greetings. September 15 mo yan. Happy birthday po kay Kapitan Francia Bello ng Villahermosa, Rapu-Rapu, Albay. Sabi ni Dr. Raul Bendian. Dr. Raul, good morning. Happy birthday po, Kap Bello, dyan sa Rapu-Rapu, Albay. Good morning, tabi kay Dr. Glenn Isip. Dr. Glenn, amigo, maray na agad tabi sa imo. Easy nga ya, amigo. Dr. Glenn, maray na aga. At saka, kung nabasa iniya, kansarong alaw, congratulations nga pala kay, sandali lang ha. Sus ko, makuan ako, nawara naman sa kuwan ko. Naulog sa kalag ko niya na. Maulog ako, sandali. Si Kuwan pala, congratulations sa bagong, madali lang. Wala lugod sa pigbabasa ko pangyari. Ganito. Sorry. Di ko
Ito. Congratulations po kay Crisanto Luna. Yan, ha. Congratulations tabi kay Crisanto Luna Cardinio for passing the August 2025 Criminology Board Exam. Yan. Congratulations, ha. Crisanto Luna Cardinio for passing the August 2025 Criminology Board Exam. Sabi ni Engineer Ed. At saka kay Madam Susan Burna. Si Madam Susan nag-text sa kuya kan sarong aldaw. Dahil ko po na kwanta pano sa istorya na nalampasan ko. Ma'am Susan, pasensya na tabi Congratulations to Computer Arts and Technological College family, to the College of Criminal Justice, most especially to our Criminology Board passers. We got 70.45%. To God be the glory. Thank you po, Kadoroy Awardee. Thank you, Tabi. Ma'am Susan Bonas. Maray na agad, Tabi, Ma'am Susan. Dating Director, Tabi, kan Parole and Provision Office. Congratulations, ha. SLT College, ano nga nito? Nawara na sukuan ko So, malayo na sa kuya, malayo na sa kuya na memory. Alat ngo na. Siya, Cat College, tama? Cat College, ha? Congratulations, Tabi, sa Cat College, Tabi, College of Criminal Justice. Yan, ha? Mga taga Cat College, good morning, Tabi. Congratulations sa Indo. At saka, good morning, Sir Henry. Paki-orasyon man, Tabi, sa mga politiko. Mamayang hapon, Tabi, ang orasyon, ha? Beautiful Monday morning from Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Ambamba Esplana, Richelle Capili Asejo, Correa Rilubit, and Ophelia Maravilla. Good morning! May klase, Tabi, sa Albay. Igwa pong klase, man pag-suspension. May kaso bagay iyan na violence against women o arin daw na kaso ini. Sige, anyway, sige po. Good morning! Pabati po na belated happy birthday kay Malo Liaser. Happy birthday! Pabati po kay happy birthday po sa aki ko na si Engineer Leonard Geographo from Mama Lani. Happy birthday! Good morning, Tabi. Ngayon ba may news na daw kipasok dahil sa wala pong news. Wala pong news na walang pasok. Ha? Good morning kay Madam Melinda Wi at saka good morning, mauranon po baga. May laog now. Igwa po, low pressure man sana po yan. Dahil po suspension of classes ngunyan. Ha? May listener akong nasabatan kasuhapon sa Naga. Nagpasiring ako sa Naga kasuhapon. Ang pangaran niya po si Angelo, ano yan, ha? Angelo. Halat mo na. Si Angelo Rondan. Tagaligaw City, ha? Good morning, Tabi, Angelo Rondan. Amigo, nasabat ko kasapon sa Naga City. Angelo Rondan, ha? Good morning, Tabi, sa Indo na mga listeners na Tabi dyan sa Ligaw City. Dakulong palang kitang listener dyan pag-aga. Mga Tagaligaw, ha? Congratulations daw kay Una. Nag-chat si Engineer Ed Luna. Good morning, Engineer Ed. Maray na aga, Tabi. Congratulations kay Crisanto Luna Cardinio for passing the National Police Commission Exam and Criminology Board Exam. Wow, congratulations. Congratulations po. Engineer Ed, di pa ako naka-drop by sa imo, ha? Kung bako ngunyan, baka sa aga, ha? Medyo busy kaya kita pag Monday to Friday, ha? Sige po, ha? Baka ma-drop by na lang pa ako sa imo, okay? Happy birthday po kay Joanna Alvarado from Magallaon. Happy birthday kay Joanna Alvarado, Magallaon from Papa. Happy birthday po sa mga birthday celebrants natin. Pabati daw kay Mountain Dew, Aldaw Nyangunyan. Okay, sige. Alright, sige po. Good morning, Henry M. Pakigreet po sa sakuyang tugang na birthday ngunyan, hali kay Camille. Alright, sige. Mayroon pa ba? Dari guwapa, madali lang. Katsikunta mo na ini, taman news na po kita. Good morning. Sandali. Emilina Ludana po from Bagong Bayan, Daraga Albay.
Bueno, lads, pabati po si Patola, si Pete Daraga Albay. Lovey, Marie, Hope, gari po ang pigiinom mong kangkapi, nasa pitchel. Nasa pitchel. Laura Aguilar, pabati po sa Binawunan, Ligao City. Ate Epi, good morning Tabi. May libre na pamahawan sa BRHMC Ngunya na aga habang naghahalat ang mga pasyenteng para magpa-check up. Ay wow! Good morning Tabi Sige, enjoy the breakfast. Watching from Sipi Daraga Albay, Tangway, Nancy, Glenn Salian. Good morning. John Quinto, Maray na aga Tabi amigo. Christian Abrera, Dante Magno. Pakibati po sa PHU si okay. Igwaki, si Al Armario, magkakaigwa kami kay Reunion sa September 20, batch 88-89 sa Santo Domingo. Ang telefon po sa Catalina Lodge. Salamat, maki-broadcast na lang Tabi. Sige, enjoy po sa Sendong Tabi na sa Sendong Tabi na Reunion. Ngunyan Tabing Aldao. All right, Henry M. Good morning po. Sorry po, di ko alam nagka-program. Okay. Okay, Tabi. Alright. Bueno, ang mga bareta masunod, makalipas lang mga tugang paningit ta Chip Premier, tapos na kita di. Lingaw ako Chip Premier. Kay ganda ng umaga. Lingaw ako na. Sama si Henry Maceda. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:07 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, Cagraray District Hospital binisita ni Governor Noel Rosal. Mga staff doctors, nurses, at iba pang personahes kan BRHMC. Pinasalamatan ni Dr. Eric Raburar dahil sa magayon na feedback kan mga pasyente sa Lado Nacional. Miyembro kang Independent Commission na pinangaranan ni PBBM.
o pinangaranan na ni PBBM. EFP naka-red alert sa protesta kontra korupsyon. Sa ibang nasyon ni PAL, makonduktan ng eleksyon sa Marso. Kasunod kan pag-resign kang Premier Ministro. Business News, Piston, makonduktan ni nationwide transport strike sa petsa 18 kan Setyembre. Health News, kulugo na makukuha daw sa talapang o frog. Paliwanag kan mga eksperto, aramon. Detalles mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Binisita po ni Albay Governor Noel Rosal si ang Cagraray Hospital. Sa informasyon kan gobernador, sinabi na sa iyang pagbisita na diskubre na kaipuan pangdagdagan ang bulong asin supplies. Iniparte kan pagpakarhay asin padago sa serbisyo medikal sa publiko. Mientras sa sinabi man ni Rosal na naabutan niya ang 10 pasyente sa ospital, mantang malinig ang fasilidad asin may doktor, alagad kay ponsa ng mapagayon ang serbisyo kaini. Department of Trade and Industry Albay nagakaigwan ng diskwento caravan sa agang Martes o magkakaigwan ng diskwento caravan sa agang Martes asin Miyerkules. Angel Mostasa sa detalye. Bilang pagtao, nin suporta sa 125 taon na anibersaryo ng Philippine Civil Service, magkakaigwa ang Department of Trade and Industry Albay in diskwento caravan sa aga, September 16 sa 17, sa indang panrehiyon na opisina sa Regional Center Site sa Barangay Rawis, Legazpi City. Sigon sa DTI Albay, sa banganat ni Provincial Director Noel Bunaw, ang aktibidad ay may katayuhan na matauan yung pagkakataon ang mga consumer na makabakal ng mga produktong kaibahan sa basic goods, sa prime commodities at sa iba pang produkto sa hababang presyo. Dahilan kay nipigin ganyan ni Bunaw ang publiko na aprobetsaran ang oportunidad na ini para makadiscount naman ng mga produkto alagad ang mga nababakal o mababakal itong dekalidad man giraray. Ang diskwento caravan ang bubuksan na poon alas 8 ng pagkaaga sa good alas 5 ng hapon. Mga nagdag na bareta, Angel Mustaza, DC. Inumaw ni Bicol Regional Hospital and Medical Center Chief Dr. Eric Raborar ang sa iyang mga staff, doctors, nurses, ni iba pang personnel dahilan sa positibong feedback kan mga pasyente ngunyan dahilan kan marhay na pag-akomodar. Sigon kay Dr. Raborar, ang sa iyang gustong mangyari, parte kan polisiya, ang paglikay kan empleyado na maging aborido asin murosot sa mga pasyente. Tinawanindo ni Raborar na sa taho kan demanding nature kan trabaho, dapat maging mareno gali kan mga empleyado sa mga pasyente. Siniguro ni Dr. Raborar ang pagkapadagos kan maray na serbisyo sa mga pasyente kan BRHMC bako sa nangunyan kundi sa gabos na oras. Mga disenyo o programa work kan DPWH sa anuman na national funded na proyekto sa probinsya ng Albay, dapat mo nang iagi sa sangguniang panlalawigan. Report kay Karen Ala. Dapat na mo nang ipa-aprobar sa sanggunian panlalawigan ng Albay ang anuman na mga disenyo o program of work ng DPWH sa mga proyekto, lalo na kung gobyerno nasyonal ang nagpupondo kaini. Ang manifestong iyan ipinasar sa paagi ng resolusyon ni 2nd District Board Member Melissa Abadasa bilang pagduo na dapat may formal man giraray na pagkaisi ang sanggunian sa kung ano-an mga pig-implemental na proyekto kan nasyonal sa probinsya dahil kasusog mismo kay Abadasa sa regular session. Ehemplo sa naining penyaran dapat na sinabing wara nin formal na pagkaisi ang uminaging sanggunian na may gigibuhon pala na rehabilitasyon dikti sa pagsabing dainaging inverto sa ururon o ipigkonsulta lamang ang sanggunian na ipapakaray palan ang nasabing parke kung kaya nabuyong naamanaan bagong disenyo kan parke dahil nang naginibo pa ang sanggunian sa pagkomento ka inyo ano pa dahil man ang sanggunian nakaising formal sa kung ano ang talagang disenyo ka ini budak kaluluwasan kan plano kung kaya itighagad na ni Abadesa bilang chairman kan Committee on Tourism na ipa-aprobar na dapat kan DPW sa sanggunian panlalawigan ang anuman na disenyo sa anuman na mga nationally funded project sa probinsya ng Albay, tanganing masubaybayan mismo kan Junta Provincial ang kaluluwasan kan sa indang proyekto sa probinsya ng Albay. Karan Ala, DCGB. Mga tugang iba pa niya itong mga bareta sa London National.
Si Jimmy Nasalita may dagdag na report. Sa wakas, nagpupuna ang patrabaho sa haluy ng pigahalat na pagpuon kan road widening kan tinampo digdi sa barangay Morera sa Banuan kan Ginubatan. Matatandaan haluy na ini na pigpaparahalat kan barangay maging kan lokal na gobyerno sa panginginot ni Mayor Gemma Ann Onghoko. Konsensya na mismo nga ni naghahapot sa DPWH maging sa regional office sa pagsabing rogaduho na ang tinampo lubak-lubak dahil papigpupunan samantalang ang mga kahoy pinaralod na and sa ibang poste iginrilid na ang road reblocking ralampas na yao na sa Travesya. Sa ngunyan dinangugman giraray kan DPWH ang kahagadan na inuto na ang Morera sa pagsabing biyo ng rinisolusyonan ini kan sangguniang bayan address na pati kay PBBM na ay pigpipili ang patrabaho sa tinampo ang DPWH pagkatapos kan resolusyon naisihan gayod kan DPWH kaya sa ngunyan nagpupuna ang road widening sa bababang porsyon kan barangay Morera Ginubatan, Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, Joshua Bino may dagdag man na bareta. Apuera sa mga programa asin paghinguwang matabangan ang mga abakaleros o kaya ang mga parao baling abaka digdi sa Bicol Region sa pinagbabantayan kan Philippine Fiber Industry Development Authority o PhilFIDA Bicol. Iyo ang magiging kabugtakan kan na panahon sa mga maabot na semana o kaya tulan. Kung kaya nakatutok sinda sa mga forecast man kan pag-asa. Initangani ng maabisuhan man ang mga parao baling abaka digdi sa Bicol Region lalong-lalo na sa Catanduanes, Albay, Camarines Sur asin Camarines Norte. In kaso man magkaigwa ni na raot min panahon, tulusin dang maabisuhan kung kinakaipuan ng mag-early harvest, asin kung arin na mga lugar na posibleng tamaan ng raot min panahon, dapat may pasiguro na ang mga abaka. Ini sigon kay PhilFIDA Bicol, Regional Director Mary Ann Molina, kung sa ini tangani ng maprotektaran ang produksyon kan abaka digdi sa Bicol Region, na man masyadong madistroso kada bes iagihan ang Bicol ni na raot ni na panahon. Kana first half o magtuon Enero sundo Hunyo 2025 niya na taon 2025 nagbaba ang produksyon kan abaka digdi sa Bicol Region. Susog sa report ka nasabi ng ahensya sa nasabi ng durasyon nakapag-producer ang Bicol Region ni nasa 5,065.76 metric tons ni abaka. Alagad mas hababa ini nin 798.88 metric tons kumpara kan parehong peryodo kan nakaaging taon o kaya katumbas ini nin pagbaba nin 13.62% sa produksyon. Ang pinag-atriburan kayo ini yung ang pagbaman kan lokal na produksyon duman sa Catanduanes dahil ang tapadagos pang nag-recover matapos tamaan ng bagyo ka nakaagi ng taon. Kung kaya sa ngunyan, pinagbabantayan ang forecast ka na pag-asa para marikasma na makapagtaong abiso sa mga parauma ng abaka. Dagdag na barata, Jos Pobino. Oras Pilipinas, 19 makalipas ang alas 6 ni Naga. Magbabalik po kami. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer.
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Unina ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Baraveda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangogon niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:22 nin pagkaaga, pinangaranan po kan Malacanang ang mga magiging miyembro kang Independent Commission for Infrastructure o ICI. Kaiba sa mga pigdesignar na commissioners in the dating Department of Public Works and Highways, Secretary Rogelio Singson as in Certified Public Accountant as in Country Managing Partner. Hali sa SGB and Co. na si Rosana Fajardo. Apwera sa mga ini, pigdesignar man bilang Special Advisor kan Commission si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Sigon kay Palace Officer Undersecretary Claire Castro, bulahos na inako kan mga napili na miyembro kan sa indang trabaho. Tinawanin doon ni Jose Castro na daing sisayman sa mga miyembro kang ICI ang konektado sa mga ahensyang presenting pig-investigaran may kinaraman sa manumaliyang flood control project sa nasyon. Mantang nakatalaan man ni anunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung sisay ang magiging chairman kanasabing komisyon sa mga masunod na aldaw. Dapat na may tingo ang mga napiling independent commissioner o commission o mga miyembros kan Commission for Infrastructure. Inang tinawanin doon ni Kabataan Party List Representative Rene Co. matapos pangaranan kan Malacanang ang nagkapirang miyembro kang Independent Commission para investigaran ang mga irregularidad as in corruption sa flood control as in iba pang infrastructure projects kan gobyerno sa nakalihis na taon. Sigon sa kontratista o kongresista, nahadit ang sa indang grupo dahil sa posibilidad na selective justice. Kaya makusog ninda ining imomonitor tanganing masiguro na daing magiging favoritismo sa pagresolver o pag-investigar sa nasabing kaso. Ipinagpatanid man kang kongresista na pwedeng maglala ang tensyon asin magresulta sa nin mahiwasan na protesta ang kawaranin patas na investigasyon sa korupsyon sa mga flood control project.
Mauot ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos ang tulos na investigasyon kan Independent Commission o on Infrastructure o ICI tanganing mapadusahan ang mga nangungurakot sa fundo kan mga namanuaan. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na dahil nagtaonin timeline si ang Presidente kung rin dapat tapusan ang investigasyon sa anomalya sa flood control pero gusto kay ni na marikas na trabaho sa kadakol na mga dokumentong dapat investigaran asin pag-adalan kan komisyon dahil basta-basta matatapos tulos ini. Kaya tataudanin pagkakataon ang ICI nag-ugidon ang record kan DPWH asin mga embulto sa anomalya. Gustong makasiguro ni PBBM na makusog ang ebidensya sa mga kakasuhan sa oras na matapos ang investigasyon. Mientras na iba pang grupo asin mga organisasyon kaibahan ang mga ribo-ribong estudyante naglansar man ng Black Saturday protest tanganing ipirit sa gobyerno na panimbagon ang mga embulto sa bilyones pesos na anomalya sa proyekto kan gobyerno. Pinahimutika ni Senate Majority o Minority Leader Juan Miguel Zubiri ang fake news may kinaraman sa unasarong fake news ang may kinaraman sa panibago naglalakop sa social media asin sa katunayan ngunya na aldaw nin Lunes magkakaigwasin na ning caucus asin nagkonfirmar na ang gabos na 15 miyembro kan majority pakihoron pa ni Zubiri na magtrabaho na sana ang gabos imbes na magtapok nin mga intriga. Enot kay ni ipigladawan ni Lacson na peke ang pigasabing breaking news post na nagasabing may kodita sa liderato kan Senado. Sinabi ni Lacson na peke intended to deceive and confuse. Nagbabakasakali na may lumukso asin magpirma kan September 8 nagsalidas ang liderato ang Senado kung saan nailihir si Senate President asin dating Minority Leader Senador Vicente Soto III. Napili man si Lacson bilang Senate President pro tempore. Iba pa niya to na mga bareta ngunyan mga tugang sa lado lokal. Ipoproklama, okay, lado nasyonal, ipoproklama kan Commission on Elections sa COMELEC si Sara Ilago, first nominee kan Gabriela Women's Party bilang opisyal na ika-64 na party list representative kan Kamara de Representantes. Kinumpirmar mismo ini ni COMELEC Chair George Erwin Garcia. Kasunod hindi kan desisyon kan COMELEC and Bank na ibasura ang apelasyon kan Duterte Youth Party List naghahagad na birikon ang second division ruling na daisinda na aprobaran dahil sa daay pagsunod sa tamang proseso. Sigon kay Garcia, posibleng mangyari ang proklamasyon sa Huwebes. Asin manumpa si Ilago sa ampang ni House Speaker Martin Romualdez. Wara man ni naging eberya sa Kamara dahil abisuhan ang gabos may kinaraman sa desisyon. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Ipinairaron po sa Red Alert status ang Armed Forces of the Philippines o AFP bago ang mga nakatalaan na nationwide hero protesta kontra sa korupsyon sa mga proyektong pang-infrastruktura, partikular na sa mga flood control projects. Sinabi ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na gabos na sa indang unit naka-standby para suportaran ang Philippine National Police. Dadag pa niya na pigrespeto kan AFP ang diretso kan mga namanuan na ipahayag ang sa indang nasabuot. Alaga day kay tutugutan ang sisay mana individual o grupo na gamiton ang sitwasyon para magpawagas nin bayolensya, pagkawatak-watak asin karidibukan. Bareta sa luwaskan Pilipinas, makalipas po kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at
baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Baretang unyan sa ibang nasyon, rinumpag po ni Presidente Ramchandra Paudel kang Nepal ang sa indang parliament asin nagtalaanin panibagong eleksyon sa maabot ng Marso 5, 2026. Ang desisyon ginibo matapos ang sarong simanang kariribukan na nagresulta sa pagkapili kang kainot-inoting babaeng Premier Ministro kang nasyon. Sigon sa pahayag kan opisina ni Paudel, sinugo niyang paramiantras na mamayo si dating Chief Justice Sushila Karki. Pigadalan niya o pigdesignar siya matapos ang matinding hero protesta na panginutan kan mga jóvenes ang inapod na Gen Z na nagkukontra sa korupsyon sa gobyerno. Napirita na magdimiter si dating Premier Ministro KP Sharma Uli matapos maging grabe ang tensyon asin magresulta sa pagkagadaan kanday mababa sa 51 katawo asin pagkalugad din sobra sa 1,300. Pigdesignar si Karki matapos ang duwang aldaw na negosyasyon entry ni Presidente Paudel, Armed Forces o Army Chief Ashok Raj Sigdel asin ang leader kan mga nagprotesta. Business News. Nakatalaan po na magkonduk tanin transport strike mga tugang ang grupo na Piston sa Huwebes, Septyembre 18. Sigon sa grupo, ang tigil pasada sa bilog na nasyon sa Septyembre 18 bilang protesta sa mahiwasan na korupsyon sa DPWH. Mapuon ang nationwide protesta iyoan alas 5 nin aga. Sinabi kang grupo na namuklat ang mga driver asin operator na dakulan ang bagninda sa ekonomiya asin buwis sa oral daw. Sinabi pa na minaabot nin 12,000 pesos ang buwis na pigbabayadan kan tsuper asin mga operators. Pero pigalas pag sa naini kan mga lislador sa pagikan sa indang palpak na flood control project. Nangapudan man ang grupo sa iba pang transport sector na suportaran ang sa indang gigibuhon na tigil pasada. Health news, aramon ta daw mga tugang kung totoo man ang gad na ang kulugo na kukuda sa talapang.
Aramon tadaw ang paliwanag kan mga eksperto sa likod kan istoryang ini. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Dakulang question ko ng kulugo nakuha sa Talapang. Pero sinabi kan gastroenterologist na si Dr. Dennis Ngo na bako totoo na pwede kang magkaigwanin kulugo kapag nagkapot ka nin Talapang. Di man nakukuha sa pagkaon, mating dugo o pagpapirot. Sigong kay Dr. Ngo, ang kulugo halis sa human papilloma virus o HPV as in pwedeng makuha sa direktang pagdukot kang kulit sa sarong tawong na ulakitan o sa pahagikan pagkapot sa mga kontaminadong bagay arog kan cosmetics, sabon o tuwalya. Ano man o bagay na ginaputan mo, may sinubli ka na gamit na personal na ginamit mo sa sarong kamitpit o kung sisay pa man, na ulakitan ka dahil yan ang pahagikan transmission. Ginawa nindong kan eksperto, ang importansya kan kalinigan sa paghiwas sa pagkaulakit kan nasabing helang sa kulit. Bako delikado ang warts sa kulugo, pero sa klaseng mahiling sa genital area. Dagdag pa niya na may maniba-ibang klase ng kulugo, asing kaiba ng ligyan ordinaryong kulugo, flat warts, plantar warts na mahiling sa bitis, asin genital warts na may konsidera na sexually transmitted infection o STI. Talabot man sa pagbulong ang warts kay puwan sunoon sa pagikang chemical o electrocautery para maali ang ugat kay ni na minsan nagdadar ng kulog. Gawa ni doon kan doktor ang HPV vaccine bilang pagi sa pag-ipitar sa genital warts lalo na sa mga kababaihan na sexually active dahil na ikaw-consider o kaya na ikaw-connecta rin sa cervical cancer. Health News from News Base, Mardila, dahil niyo ba? Yan pala na ang kulugo. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, latest po sa report kang panahon kasabay si Ariel Samudyo, hali sa Pag-asa. Ato yung pang weather update ngunya na aldaw ni Lunes. Uring namataan ang low pressure area sa Laucan Philippine Area of Responsibility kas bagong alas 3 din aga sa distansyang 235 kilometers sulnupan kang San Jose Occidental, Mindoro. Samantala, easterlies ang nakakaapekto sa extreme northern Luzon. Giman sa kabikulan sa maghapon nilalauman ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, igwaman tsansanin mga pulupulong pag-uran o pagkikilatasin pagdaguldol na daraman ng mga localized thunderstorms. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na halis sa timog sirangan na mamatean na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatayang agwat kan temperatura sa maghapon, 24 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5.34 ngunyan nin aga, asin masulno pa dyan na alas 5.46 nin hapon. Alidigi sa Dios ti Pag-asa, Ariel Samoy. Yan mga tugang ang detalyes kan mga bareta ngunyan pongada. Sinura News Director Mar de la Cruz. Katawang po si Jenny Balyaran na sinang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa Aluas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Yan mga tugang ang detalyes kan mga bareta ngunyan pongada. Sinura News Director Mar de la Cruz. Katawang po si Jenny Balyaran na sinang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa Aluas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. News Express.
Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. 20, bago po magabot ang alas 7 din aga. Diri po sa tuyang programang Morning Hirit. 20 minutos na lang, alas 7 na po. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease. Alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom, ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugbahan kunday magbabago, tanganing magmagatay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Leverade. Leverade Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule para po sa salud asin proteksyong kangatay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas ang Silimarin kang Leverade sa ropong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa lalo na pag-inom kang Leverade. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay, nakakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man wara, mahilig man uminom mo day, mas maray na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Leverade na para po sa baskog na atay. Ang Leverade Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Oy, congratulations giraray kay Crisanto Luna Cardinho for passing the National Police Commission exam and the Criminology Board exam. Congratulations po. At sa kasabi ni Madam Susan Bornaz. Yan si Madam Susan kwan ini professor ini diyan sa diyan sa Cat College. Congratulations Databi to Computer Arts Technological College family sa College of Criminal Justice, lalo na po sa Criminology, lalo na sa mga nakapasara sa Criminology Board exam. Nagkaigwa daw sindaki 70.45%. Yan, congratulations po sa mga taga Cat College. Yan po mga tugang sa Albay District. Thank you Ma'am Susan. Si Ma'am Susan dati po ining director kang Parole and Provision Office. Hindi po sa Tuya Tabi na Hindi po sa Bicol Region. Sige, Ma'am Susan, good morning Tabi. Alright. May isingit ko lang po tigwa pa ako digdig ki apat na ticket para po sa Totoo, may deliveran po akong duwa. Ang request ni Ate Remy, ako dan mag-deliver. Baka diretso pamahaw lamang naman sa arong niya. May... Grabe ka nga yan, nag-request ako. Baka nagdadangog ito. Sabi na nga yan, okay, sige pa. Alright, now. May apat po ako digding, last na po yung apat na ini. Baka po pwede na may interesado po dyan. Pwedeng ang payment GCash or pwede po na bank to bank, bank transfer Tabi. May account number dyan
na pwede po na padarahan kan sa indong bayad. Ano? Baka tabi pwede na kung may igwadyang ki medyo mayaman, giraray, may kwarta, may apat pa po akong ticket digdi. Apat na sana. Bakala na po ninyo. Takon day, baka akong Iyo po, sabi ni Chef Jesse, buda ni Bishop Bailon, mga tugang, kana interview tadigdi po sa DCGB, ang proceeds po kaini, mapapaduman tabi sa tuyang mga seminarista, mga seminaryo, dyan po sa Panal, Tabaco City, asin dyan po sa Mater Salutis Seminary, then duman po sa indang formation office sa Naga City. Ulitong ko lang po. Pagka mo nagbakal ki ticket, tabi, itong dinner for a cause sa kantidad tabi na 5,000 pesos, automatic po benefactor kamo kang sa tuya na kuan, kan sa tuya tabi na mga nag-eskwelang mga seminarista diyan po sa tuyang mga seminaries. Iyo po. Baka po interesado kamo, i-chat lang po nindo ako sa kuyang numero sa 0928-777-5548 o text nindo ako sa 0966-203-0034 para po sa mga detalyes kayan. Pwede mo pong ihatod, pwede mo pong ipahatod sa Indo, basta po kayang abuton kan auto, sa Indo po na tickets, no? Sa kantidad po na 5,000 pesos ang kada saro. Sa October 10, harani na po kaya ang dinner for a cause. Gigibon po dyan mga tugang sa Ibanong Centrum for Recreation. Legazpi City Convention Center, si Chef Jesse tabi ang satuya na chef na ma-prepare tabi kan satuyang fine dining diyan po sa lugar na yan, ha? Okay? Sige po. Okay. Another one, importante ini, may mga beneficiaries. Si Ate Sally kanako Bicol, may pinadala sa kuya na for public service. Inida po sa mga qualified for pilot project for livelihood program kanako Bicol Party List in partnership po kan 6-in-1 Corporation Pajak Asenso. Ini pong apudantang mga tawo, day po da kamo malingaw na magdara po ki ID. Valid ID and 2x2 ID picture, free training with free food. Ite training kamo, libre pa da tabi ang pagkaon. Pero magdala kamo ki valid ID, buda duwang 2x2 ID pictures. O ni po ang apudantang mga pangaran, ha, mag-report po, sandali. Ikamo da tabi ang qualified sa Pajak Asenso. O di po sa mga pangaran, tabi, mobile food cart beneficiaries. Legazpi, sa mga taga Legazpi po, si Nelson Lagilies, Humapon, Marie Cris Bilyodo Estanza, Joanna Garcia Bitano, Clarissa Soler, Kawit East, Washington Drive, Sheila Castuera, Bagong Abre, Joanna Bornas Rawis, Marisa Bien Bigaa, Anita Alparce Bugtong, Maria Normelinda Soreta Kantaisan, Melanie Asuela Bangkiruhan, Rochi Armario Canmaslog, Melalin Alcantara Puro, Efren Crisol Jr. San Roque, Grace Dalde Baybay. Grace Dalde kan Barangay Baybay. Brenda Manata kan Baryada. September 15, 2025, 8 to 5 p.m. Iga po kamong training for Pajak Asenso dyan sa SIOC Main Branch, Peñaranda Street, Barangay Bonot, Legazpi. Duman po kamo maduman ngunyan na aga sa September 15, 8 a.m. to 5 p.m. Training para sa Pajak Asenso, SIOC Main Branch, Peñaranda Street, Barangay Bonot, Legazpi City. Okay? O yan tabi ang mga qualified
for the pilot project for livelihood program databi. Sabi ni Ate Sally Luces. Ano nga ng posisyon ni Ate Sally? Basta lang ko ang posisyon ka ini dyan po sa Kwan, dyan po sa Ako Bicol. Yan tabi So pinadras ako niya na public service. Dili po mga tugang sa indong programang Morning Hirit sa DCGB. Okay? O iapod ang tabi ka mo, pipaaram ka mo na magdrada ka mo ki valid ID na 2x2. Valid ID, budak picture tabi na 2x2. O yung tabi sa indong dadarahon. Diyan na, ngunya na aldaw, pagpasiring po din duman sa sendong training. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Alright, 10 minutes bago po magabot ang alas 7 ng aga, digdi po sa tuyang programa. Kasuhapon, hali po ako sa Naga City. May observation kita sa tinampo. Ano ang usual observation po na nangyayari? Reblocking tabi, 1st District and 3rd District. Pambira kaya akong makapasiring dyan mga tugang sa Naga City, paminsan-minsan lang. Pero ang kasuhapon, nahiling ko po na ang reblocking pala na pigigibo dyan, kasabay tabi ang road widening. Gari tama po itong suwestyon kan iba. Tangani po na makaskas ang dalagan kan biyahe. Ano daw po kung inoton tabi daso widening? Pag sinabing widening, baga left and right side kang road, igwa yan, magiging 4 lanes kaya. 2 lanes sa right, 2 lanes sa left. May mga nagsusuhestyon na gari yung ngunyan, I do not know, pero yung observation ko dyan sa may parte kan Barangay Morera, kan Ginubatan Albay. May pigigibong widening, takunday mananggan inoton sa widening, magkakaigwa kay problema tabi, mga tugang, sa dalagan kang traffic. Tabata, piot iyan, nayaon po dyan sa may parte kan Morera, kan Ginubatan Albay. Kung may widening mananggad, inuton mo sa tagsaibong na makongkreto, isusunod mo sa tahaw, mas mahiwas ang tinampo. Maibsan mga tugang ang pagkakabuhol-buhol kan traffic. Although, wag man siyang makaskas, igwa po siya kigari. May slow time para umagi ang mga vehikulo. Magayon po kayo ng arog kan strategy. Tayo so naging observation ko kasawapon. May mga nag-suggest kaya ka na mga businessmen. May nag-suggest ka si Governor Rosal kang Enot na kung may widening, inuton ang widening sa tagsaibong, nganing sa tahaw nakakaagyan mga auto. Pagtapos na sa tahaw, sa tagsaibong, pag tuminagas ito, sa tahaw naman ma-reblock. Nganing sa ibong mga tugang na pigagihan tabi, nainot ng kinongkreto, duman maagi po sa mga magagabat na mga bihikulo. Bata ining Morera baga, ining Morera area yang ini, pasakat yan kung halik kang Ginubatan. Ang tinampo po dyan, mga tugang, dahil dyan nahaloy na dai maglubak. Di ko aram kung sa daga o whatever, pero iyan ang saro sa paagi para maibisan po ang pagkakabuhol-buhol kan traffic. Duman sa may parting ligaw, okay man. Tabi, may mga makaskas kang pwedeng agihan left and right side. So, kung ininot mananggad ang kung ininot mananggad ang widening ko mas madali. Iyo po, o yan tabi, mga tugang sa tuyang observation kasuhapon. Now, sabi kan texter digdi po, pasiring sa 1st District, garida ilamang kiplano ang DPW sa punong pagudakan marayon pa natin ang po. Grabe permi ang traffic. At dyan po sa 1st District, ang gibon lang po kita, kamong mga drivers tabi, magsunod lang sa nagmamanehar kan traffic. Itong green and red lights.
Yun lang po ang gigibo. Kung magsinutil kita, magkakabuhol-buhol talaga po ang traffic dyan. Nahiling ko man, kang inot nga ni, so mga taga-barangay Padang, yun banggi na, medyo hapon, tabi, yun nagmamanihar, kana na yun nagpapaluwas laog tabi, kan mga bihikulo dyan sa lugar na iyan. Dit lang pong dit lang tabi na pasensya, ha? Alright. Mga watchman, tabi digdi sa, ay nako. Saan po yung school na ini, oh? Okay. Sige po. Kompleto na po kang eskwelahan kung anong eskwelahan ito. Pa-forward ko tabi, ha? Good morning, Henry. Tama pang observation mo. Magayon kung talagang inuton ang road widening bago ang center lane. Tangani po na day mapiot ang traffic dyan. Good morning. Pabati po kami digdi sa Kubo, Tabaco City from Kagawad Rodjin Budino. Yan. Good morning, tabi. Sa mga taga Kubo, Tabaco City. Okay, now. Sabi kan sa roong reaksyon, Henry, nag-agi po kami dyan kang Miyerkules. Magayon man taigwa kinagmamanage, pero kasuhapon da iyo. Wala kasuhapon kinagmamanage man ang ganda nagta-traffic. Pero, kung kaya, two-way man two-way man tabi, buda visible man, tabi ang tinampo, kaya madali po mga tugang na madali po na nakakabalda ang mga bikulo. Maski Domingo, tabi, dakol sa mga auto pero two-way dyan sa lugar naan. Yan kayang muriraan medyo delikado. Pag dai mo yan, winay dining digdi sa tagsaibong. That is a good strategy. Medyo appreciated kan iba na mga nakauron tabi niya to kaso hapon. Two-way siya, ininot mo man agad na iway din sa tagsaibong, di mas magayon tabi ang abutan. Okay? Good morning po. Good idea man iyan, pero sana po makaskas ang trabaho. Kaya lang mauran. Dahil baga nakakabuhos pag mauran ang... yan sana po. Sige, anyway. Tod-tod tabi, mga tugang sa programa Tangan Hapot, abangan nindo ang expose ni Jimmy. Igwa si Jimmy ki expose. Diyan po, mga tugang sa... Diyan po sa 3rd District Canalbay. Diyan po na mga 7:30, ilalaog po iyan, mga tugang ni Jimmy. O diyan ba't diyan sa programa tang aramon niya to, igwa siyang bagong mga expose, tabi sa road construction sa 3rd District. Good morning, nata day po natatapos ang road widening, yung ano. Day ko po aram kong nata, dapat kaya makaskas ang trabaho Kaya lang, di ko alam kung nata day pwedeng magsarabay-sabay sindang magtrabaho para matapos tulos yan. Diba? Di ko tabi aram kung sa ibang mga lugar, mailing mo, pag pinuunan tabi mga tugang ang trabaho, duro-diretso yan. Pero sa tuya, garo diiton po ang nagtatrabaho. Dapat kayo duro-diretso, adi. Nganing makaskas man ang talingon mo. Mari Black, sinutan, crack na naman dahil pala tatapos sa inutan. Iyo po. O, sige. Yes, Henry M. Tag-ura na pati iyo. Iyo man na. Iyan makaadit man talaga pag nagtag-ura na. Some people will do anything for you. Good morning, pakipukaw tabi ka nagbubukas kan tubig sa Kimantong Purok 2. Gari nalingawanan naman buksan, wala kami tubig. So para bukas databi kan grip, gamay para bukas gayud ki gripo diyan sa Purok 2 kang Kimantong. Baka databi sir na gilamaw ka. Pakibukasin na po so gripo diyan ko nang pigbubukasan mo diyan. Taon ni tabi de tabing tubig duman sa mga mauro opisina diyan sa Purok 2. May klase buda po may opisina. Salamat kan sa inyong pagkantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Mabalik po ako 7:30 sa programa ng Hapot. Goodbye! God is good all the time. Mabuhay. There's no sun in your sky. Tell me why there's no love in your eyes. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly.